Haimena ze hegî ma i, zai namai kapaîkeu hezie 25 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene lia gai ra. North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube kakevuakbe patbe lam gene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai kapaîkeu hezie 24 bamai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze ngau hedau ze, chuna Manipur ge kakleube kakevuakbe patbe lam ge sam hekikeu de lei ze kacheu de lei, zai chi runne mak ze Manipur gu Chief Minister ne tettibe kapeikeu hezie 3 mai gene namai riâ kechangbe ge chaugume ki kakleube hezat kena kage kakevuakbe patbe lam gene hemi ne ruto ni mei kacheume ki ramme teleu chu dai ra hangge Indiaram centreme lam gene kecharangkâng nga gai ra hangge du kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHAme ne sa ze CRPF sipaime ze chuna Manipur peloram hill zaine valley ngkime bam kangkiebe bam ramme ge mina hang 5 sipai lang gai kakdai de lei ze kacheu de lei, zai chi runne mak ze chuna FIR kai ze investigation lutat ze bamme CBIme peireige du security penui ze rei ra hang sipai pei de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze ngau kahedaube ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne pe gu Cabinet Ministerme mina hangna ze ngua lu ze ngau kahedau de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge kakleube patbe lam gene penui ki hemi ne ruto dime bam ra hangge tat tibe ge du Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne relief camp gumbe 400 riâ ziemmename bam ra hangge ki tew nsap kaibe ze du lat gai de lei. Zai chi runne mak ze chuna Manipur ge kakleube patbe lam gene penui ki hemi ne ruto ni lung hereu ze bamme hang, zai gene ketew kesak nga ra hangge crore 100 Indiaram centreme ne pei gai lei ze du kacheu de lei. Kagene chuna Manipur ge kakleube patbe lam gene penui ki ruto nime ki ai crore kecharangkâng 100 peibe zene teleu rai gu lei, penui lung tew ndi gai ra hangge ze kacheu de lei. Kagene Manipur state ge bam ramme ne Indiaram centreme ne crore 150 makna crore 200 pei ra hangge lunei lei ze mansapaume ne sa lei. Zaine mansapaume ne sa ze chuna Manipur state gu government ne state ge hezat kena kage kakleube kakevuakbe patbe lam gene penui ki hemi ne ruto nibe tew nsap dai ra hangge heki 1000 riâ gum ze bam ra hangge henum gai lei ze kacheu de lei. Zai tingtie ge Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime lei ze desi yi ze keke ze ngua ze bam de lei. Kagene chuna kakleube kakevuakbe patbe lam gene keke ze rimna di ze mesui siabe kat de lei ze kacheu de lei. Acheu leuse du tingtie ge anui Naga menai Kukime kahereibe ting ge du Naga hezatme nai Kuki hezatme kage desi yi dai ra hangge beting ketie ze tei de lei ze kacheu de lei. Chipau gum ze Manipur ge chuna ngkime nai Kukime kakleube patbe kage du peting tie ze lu tie ze bam leuse du hezat kena kage mai kat maka mai kat a desi yi dai sing gu lei ze mansapaume ne sa lei. Zaine Myanmar kedei ge tettibe tingkum kum 2021 kum ge Myanmar kedei lui ze Myanmar sipaime ne rezie teinibe chângge Myanmar kedei ge ziemmename ramme bam ramme sipaime ramme ne bomb to gaibe gene penui chai ra hangge hing ze mina 40,000 riame Mizoram, Manipur, Nagaland ge pakai de lei ze kacheu de lei nseu ka ra hangge. Acheu leuse du chuna Manipur state ge kakleube kakevuakbe ngkime nai Kukime kak ge patbe lam gene Myanmar kedeime Manipur state ge pakaime zaine Tengnoupal District Kuki Dominated Hill District Kukime bam kiebe bam Ploram Tengnoupal District ge bamme mina 600 riame Myanmar kedei gene pakpatme chuna penui dei pak dai de lei ze kacheu de lei. Ngkime ne penui ze tewchat ra hangge hingbe ziegene. Kagene chuna riachang ze Myanmar kedei gene pakpatme Manipur state Kukime kiebe bam ge mina 3000 riame lung ze la rei lei ze kacheu de lei. Kukime ramme ne penui hangge ketew kesak zaine penui bam rabe bam hangge rehei gai bei ze. Zai South Africa Johannesburg ge naikum tingkum kum 2023 BRICS Summit Meeting hero bambe gene BRICS leader, BRICS ge besuitewme ramme ne nzenai kepaîkeu hezie 24 bamai ge BRICS gu members pebau kachibe hangge Argentina, Iran, Saudi Arabia, Egypt, Ethiopia zaine United Arab Emiratesme je kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai aime bau zene BRICS members ze kelo ze makum tingkum kum 2024 keriekeu gene seu ze chang gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna BRICS Summit meeting hero bam ge BRICS leaders pung ze bambe zaine BRICS ge members chang ze bambe ze country ramme India, Russia, Brazil, China zaine South Africa lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Churachandpur zaine Kangpokpi District ge bamme mina hangmedaime Assam Cachar District ge tew ze kamneube meru drugs zome ze Assam Policeme ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai aime bau zene Churachandpur gene Bolero gene Mizoram zaine Mizoram gene Assam Cachar Dholai area ge geu ze tew ze kamneube meru drugs ramme zua lei ze kacheu lei. Zai Manipur Churachandpur zaine Kangpokpi District gene tew ze kamneube meru teikeu ze Assam Cachar District Dholai area ge zuame mina hangmedaime bau zi ze Mamang Haokip, Mamang Haokip ze petingkum 36, Hobem Haokip, petingkum 30, Henboi Haokip, petingkum 39, Gogou Paite, petingkum 30 ku lei ze kacheu de lei. Zaine Mamang, Henboi zai Gogou aime mina hangchumme bau ze Churachandpur District kau lei ze kacheu de lei. Zaine Hobem ze Kangpokpi District kau lei ze policeme ne sa lei. Zai Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze Russian kedei ge ngkim sipai pungme bau private military Wagner sipai ruage besuitewbe peu chief Yevgeny Prigozhin pakringbe sau de lei ze kacheu lei. Zai Russian President Vladimir Putin ne sa ze Wagner sipai ruage besuitewbe peu chief Yevgeny Prigozhin ne Russian Moscow sipaime je challenge tewbe luigum ze petatew lui ze pakringbe sau de lei ze kacheu de lei. Zai Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze Wagner sipai ruage besuitewbe peu chief Yevgeny Prigozhin pakringbe sau gai ra hangge changbe za danai tattibe sumai ge north of Moscow ge private jet neilimbe crash tewbe ge mina hangkereume chaibe ruagene chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine WWEme ne sa ze WWE kantabe ge nta chika kesangbe peu Bray Wyatt, pe zi singbe Windham Rotunda kacheube peu petingkum 36 gene nzenai kepaîkeu hezie 24 ba mai ge pakringbe sau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine WWEme ne sa ze Bray Wyatt ze WWE kantabe ge NXT ge pe zi tat ga kesangbe peu lei ze kacheu de lei. Zai Bray Wyatt ze pe keu ting keu kat gumbe gene nta ta di de lei ze kacheu de lei, pe hangsia ze kanrabe ziegene. Zaine United States sipai ruage besuitewpeu top general ne sa ze Ukrainianme hang Russianme je hereitew ze nggi ra hangge hereine limbung F-16 fighter jet ze mâtie mak ze lang gai zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai ai Russianme je hereitew ze nggi ra hangge Ukrainianme hangge F-16 fighter jet hereine limbung ze chuna Ukrainianme hereine limbung F-16 fighter jet kerei heli ze bambe ziegene mâtie mak ze Ukrainianme hangge US melam gene ai hereine limbung F-16 fighter jet ze mâtie mak ze lang gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram pebâm kecham cham Aliganj, Uttar Pradesh, Joginder Nagar, Himachal Pradesh, Desaiganj, Vidarbha, Fatehgarh, Uttar Pradesh, Bageshwar, Uttarakhand, ai pebâm bam mengeu ge nzenai kepaîkeu zie 24 ba mai ge tingrui nchi sang ze rui de lei ze kacheu de lei. Aliganj, Uttar Pradesh ge tingruibe peranchibe 16.00 centimeter, Joginder Nagar, Himachal Pradesh ge 15.00 centimeter, Desaiganj, Vidarbha ge 10.00 centimeter, Fatehgarh, Uttar Pradesh ge 9.00 centimeter, Bageshwar, Uttarakhand ge 9.00 centimeter ting ze rui nchi ze rui de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 25 rimai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.